Hej, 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 moi drodzy, witam was, ja jestem Niklaus, a to jest Człowiek Małpa i dzisiaj dokonujemy kolejnego unboxingu tajemniczej, super tajemnej paczki. Dosłownie nie mam pojęcia, co tam może być w środku. Chociaż mam pewne tak zwane, ty tutaj pilnuj myszki, żeby żaden złodziej nie schachmęcił. Mam pewne podejrzenia. Dobra, taśma jakaś tutaj zerwana, w ogóle ta paczka szła do mnie tak długo, ja nie wiem, co oni z tą paczką robili, ale dobra, nie przeciągajmy. Wiadomo, łapeczki w górę, subeczki, wiadomo, lajki, facebooczek. Nie umiem tego otworzyć. W paczce jest perspektywa. A, takie hermetyczne żarty, tego nie zrozumie wielu. Kto nie oglądał streama na Nvidia, to nie zrozumie. Dobra, sorry. Czekaj ta. Aura, Achtung. Dobra, bez dupcenia, co my samomy. Dobra, erste Sache. Futurama. Oglądał ktoś kiedyś coś takiego jak Futurama? To jest jakiś taki, kurde, robot. Futurama Vinyl Collectible. Dobra. Kaj są te nożyczki? Co to jest takiego? Bender z Futuramy. To ja już kojarzę. Tylko on taki zmieszony. Kiss my shiny metal ass. Był... Chyba, że z dupcu. Nie, dobra. O. Taki Bender. Znaczy on nic szczególnego nie robi, bo to nie są żadne bubbleheady. Ani nic takiego. Ale jest fajnie wykonany. Taki wesoły. Ostanie tutaj z innymi towarzyszami na półce. Bender. Robotyczny Bender. Fajny. Dobra. Pyk. To możemy wydupczyć. Next. You are a wizard. Nalepka. Możecie sobie tak, na przykład tu. Jesteście czarodziejem. Dobra. Z bani. Dali. Czyżby to był bajtlik? Tak zwany bajtlik? Geldtasia? Portmoney? A ja taki wziąłem, schachmęciłem, bo nie miałem. O, teraz mogę oddać. Bo to jest z czego? Budka. To jest ten. Doktor kto? Doktor w to po naszemu. Bajtlik. To jest z takiego fajnego papieru. Taki bajtlik. Fajny. Ja lubię. Ja taki mam tylko z Batman kontra Superman. Fajne one są, bo ja akurat potrzebowałem taki, żeby można było sobie wsadzić jakieś tutaj, wiecie, kartę, dokumenty i tak dalej. Bardzo fajny bajtlik z doktora Kto. Także dobrze. To się przyda. To się przyda. Ale śmierdzi. Jak najbardziej. To jest breloczek, bodej. Już wam mówię. To jest... A to ma taką fakturę ciekawą. No to jest generalnie breloczek z Zeldy. Tylko że to jest takie... Widzicie? Takie... Oj, takie... takie miętkie. I to się tak... Można sobie to przyczepić do czegoś i to jest takie... Czaicie? Na takim oby kablu od telefonu. Na tym tle tego, o. Widzicie, o co kaman. Link's Legend of Zelda. Nigdy nie grałem w Zeldy, to pójdzie kiedyś na rozdawnictwo może, czy coś. Nie chce mi się tego wysyłać oczywiście, ale może kiedyś tak zrobię. Pin. Jest i pin. Fantasy. November Fantasy One Up Box. Nie, ostrość nie chyci, ale widzicie, o co kaman. Grudniowy, nie. Listopadowy to jest jeszcze, sorry, to jest jeszcze listopadowy. No tak one idą niestety zawsze, z opóźnieniami. I teraz koszulka. Tradycyjnie z One Up Boxa czarna. Tu jest jakie rzeczy były. Możecie sobie zobaczyć. Taka karteczka. Fantasy. Fantazja. Dobra. Raus. Folia. Wydupczyć. Koszuleczkie. To jest rekordowy ten. Rekordowo krótki unboxing się staram zrobić. Co tutaj mamy?
To są... co to jest? Zelda... Zelda... Wilki... jakieś... Ja tu na deszczu! Wilki jakieś! No... taka... znaczy powiem wam, o... ja też mam teraz z tego... z One Up Boxa. Spoko są przynajmniej, bo takie grube dość. To jest Harry Potter niby... a na zimę może być. No... fajna nawet, spoko. Dobre, to tyle. To był One Up Box, dzięki za uwagę. Ja dziękuję, Człowiek Małpa dziękuję. Wpadajcie na G2A, zostawcie łapkę, wpadajcie na Facebooka, wszystkie linki w opisie. Tyle, ja się z wami żegnam, czołem, cześć, pyk.